Bishal Terang CPIML party along resignation kechipidak pu ta klardak pen alamthe kachethan. Navadip Higher Secondary School along felicitation cum social freshers kapamanpon. Nijang Karbi Anglong lakha sirkep Amreng MAC constituency kaparlo Kheroni tovar kokple adunghet kedo kethan kemenei mate nongnam kachethang klong lo charli adim mate school Chiti niphai phli arni Navadip Higher Secondary School along ningkan 2025 HS asatlang ke-undun atum aphan karcho amei lapen pini lapen Navadip Higher Secondary School along kevangji lo charli asomar atum aphan karchopon. Lapen pining HS asatlang ke-undun mate percentage ke-ong nei nei bang kethom atum aphan tangka 50000 an DC aduideng pen pi pajirpon. Lapen Navadip Higher Secondary School pen pining kechengsi HS ketokdun atum anta pass lap, lasi moning abangke DC ahin pensi lahaihui asomar atum aphan kerap pipo pusi rat athengno chechak tekang. Lapen DC ahin pen general knowledge mate thihek pen GK alo pusitame DC ahin pen nangrapdunpo pusi than tekang. Navadip Higher Secondary School Felicitation Program cum Social Freshers along alohi manpeng kachetong West Karbi Anglong District Commissioner mate DC Sarangapani Sharma lapen phapangjang alohi Kopili Higher Secondary School Principal Ramchandra lapen Biren Enghi, Jitendra Harian lapen Hamirpur Higher Secondary School Principal lapen kethe keding atum chetonglo. किसको मिला है ये? आपका? बोलिए ना, 500 रुपये मांगेंगे। Clap your hand. Why you are sitting, ma'am? Clap. Amir Marak. ताली बजना, उनका मम्मी भी आई है स्टेज पे। Lasonsi kedamtang apor along pen birta chatai along kethekponlong non kevangji MLA election aphan bangphu kilik along kachepatedunji pu kachesik alam akehai Ravison Terang pen kachepaklangpon. Lason ahut non kedamtang tarik 1 arni akehai Ravison Terang amethang aning kehang pen kedamtang kedodunbom CPIML aparty along resignation chipidet. Lapen lapu alangli pen pherangke atum along nangkachethandun ateng ke non kevangji MLA election ahut ke bangphu arjapvekpo. Bonta kopi aparty pensi karjapvekji ma jongthip alam rat aphan thanponpelang. Bonsitame alangli Akhil Gogoi aphan kachetongdam pen kachingkidam alam ta alangli page along kachepost thekponlong. Laso alam pherangke atum karjupon ahut alangli pen kachethanpon ke ahoklo chetongdam pen election aputhak ta chingkidam. Sita non amat koloso party pensi rat apharman karjap pivekji ma abangke jongthip thekthelang pusi akehai Ravison Terang pen ningjepon. Bokajan pen Longsing Timung report, North East Pei News. Long, resignation kachipi aputhak ko-an ahok-iklo, nangli rat aphan than-ikji ma? Ahoklo, labangso resignation abangke neli chipiponlo. Tangte party aphan kopine nangli aning kematha do pensi resignation kechipi ma, mate kaprek nangli aning kehang pensi kechipi-iklo? Neli party aphan neli kaprek kejongdamji ave, athe neli menasi neli resignation kechipiponlo, athe party lason heno lapu neli jongdam mo. Tangte nangliphan social media along sitame theklong, nangli non kevangji MLA election ahut karjapdunji pu aputhak ko-an ahok-iklo? Ahoklo, neli labangke chesikponlo. Tangte, nangliphan ako nangli press along sitame nelitum thekponlong je nangli Akhil Gogoi aphan sitame kachetongdam dolo pu alam, la sitame rat aphan klardak pen thadik tha. Ahok lo neli, nangli pen chetonglo, athe dak ilitum Bokajan LA along ilitum keduk kesung alam kadokave alangli pen neli chingki chethan ponlonglo. Tangte nangli ning kehang pensi nangli non kevangji MLA election ahut karjapdunji pu ma mate rat nangkachetoidun pensi nangli karjapdunji pu kachepathiklo? Labang ke neli mena ning kehang lapu kalilo, athe rat neliphan kachetoidun pensi neli karjapdunji aphansi pathik pon. Tangte nangli non kevangji MLA election ahut abang ke nangli phi chirui repin pensi arjap-ikvek pu ma? Ahok lo labang ke neli phi chirui relo arjapvek pu. Tangte nangli kopi a-party pen abangsi karjapji aphan kepathik ponlo? Neli labang ke neli prapjin pen neli pathik ponpo. Non ma nangli kepathik pon avelang ma? Avelang neli, athe neli tame arnisi tarik 1 si neli resignation chipilang. Sila neli non rat pen mate itum Bokajan LA arat atum pen neli chingki chethan pensi, koloso party pensi karjapji ma, rat pen chingki chethan pensi neli arjapdunpo.